La vie de Jeanne d'Arc. Un jour que l'océan gonflé par la tempête, réunissant les eaux de ses fleuves d'hiver, fier de tout envahir, marchait à la conquête de ce vaste univers. Une voix s'éleva au milieu des orages, et Dieu, de tant d'audace invisible témoin, dit aux flots étonnés, mourrez sur ces rivages, vous n'irez pas plus loin. Ainsi, quand, tourmentés d'une impuissante orage, les soldats de Bedford, grossis par leur succès, menaçaient d'un prochain naufrage leur royaume et le nom français. Une femme, arrêtant ces bandes formidables, se montra dans nos champs de leur foule inondée, et ce torrent vainqueur expira dans les sables, que naguère il couvrait de ses flots débordés. Une femme paraît, une vierge, un héros. Elle arrache son maître aux langueurs du repos. La France qui gémit se réveille avec peine, voit son trône abattu, voit ses champs dévastés, se lève en secouant sa chaîne, et ressemble à ce bruit ses enfants irrités. Qui t'inspira, jeune et faible bergère, d'abandonner la houlette légère et les tissus commencés par ta main? Ta sainte ardeur n'a pas été trompée, mais quel pouvoir brille sous ton épée, les cimiers d'or et les casques d'airain? L'aube du jour voit briller ton armure, la si pesant couvre ta chevelure, et des combats tu cours braver le sort. Qui t'inspira de quitter ton vieux père, de préférer au baiser de ta mère l'horreur des camps, le carnage et la mort? C'est Dieu qui l'a voulu, c'est le Dieu des armées qui regarde en pitié les pleurs des malheureux. C'est lui qui délivra nos tribus opprimées sous le poids d'un joug rigoureux. C'est lui, c'est l'Éternel, c'est le Dieu des armées. L'ange exterminateur bénit ton étendard. Il mit dans tes accents un son mâle et terrible, la force dans ton bras, la mort dans ton regard, et dit à la brebis paisible, va déchirer le léopard. Richemont, La Hire, Xan, Trailles, Dunois et vous, preux chevaliers, suivez ses pas dans les batailles, couvrez-la de vos boucliers, couvrez-la de votre vaillance. Soldats, c'est l'espoir de la France que votre roi vous a commis. Marchez quand sa voix vous appelle, car la victoire est avec elle, la fuite avec ses ennemis. Apprenez d'une femme à forcer des murailles, à gravir leurs débris sous des feux dévorants, à terrasser l'anglais, à porter dans ses rangs un bras fécond en funérailles. Honneur à ces hauts faits, guerriers, honneur à vous. Chante, heureux Orléans, les vengeurs de la France, chante ta délivrance. Les assaillants nombreux sont tombés sous leurs coups. Que sont-ils devenus ces concurrents sauvages, devant le fer vainqueur qui combattait pour nous? Ce que deviennent des nuages, d'insectes dévorants dans les airs assemblés, quand un noir tourbillon est lancé des montagnes, disperse en tournoyant ses bataillons ailés, et fait pleuvoir sur nos campagnes leurs cadavres amoncelés. Aux yeux d'un ennemi superbe, le lys a repris ses couleurs. Ses longs rameaux courbés sous l'herbe se relèvent couverts de fleurs. Jeanne, au front de son maître, a posé la couronne. À l'attrait des plaisirs qui retiennent ses pas, la noble fille l'abandonne. Délices de la cour, vous n'enchaînerez pas l'ardeur d'une vertu si pure. Des armes, voilà sa parure, et ses plaisirs sont les combats. Ainsi tout prospérait à son jeune courage. Dieu conduisit 2 ans ce merveilleux ouvrage. Il se plut à récompenser pour la France et ses rois son amour idolâtre. 2 ans il a soutint sur ce brillant théâtre, pour apprendre aux Anglais qui voulaient abaisser que la France jamais ne périt tout entière, que son dernier vengeur fut-il dans la poussière. Les femmes au besoin pourraient les en chasser,